Okay, player. Our challenge for today is sabon and lollipop challenge. Okay ha? Pag mayon kog lollipop, tilaan ang lollipop ha. Unya ka ng sabon, simhuton ra. Ayaw pag tila eh. Okay ba, player? Okay. Okay, ready na? Ready. Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Okay, paspas gini yo. Paspasan gamay mga idol. Simple ra kay na oy. Ay, paspas. Sige, paspas. Sige, paspas ta. Sige. Sabon! Lollipop! Parang yung tilaan. Sabon! Sige, paspas. Sige, lollipop! Sabon! Sabon! Okay, bailog, hawid na. Bailog, hawid. Yan na, dia. Okay, larga, player. Ready na? Okay. Sabon! Lollipop! Sabon! Lollipop! Okay, balik. Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Ate, mas idol lah. Sa mga kaduloy ka. Mas ayaw ka natol ke. Balik ke. Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Lollipop! Sabon! Lollipop! Mas ka may idol. Ke balik ke. Lollipop! Okay, lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Okay. Balik. Last. Player. Ready. Okay, sabon. Lollipop. Sabon. Okay, pila na si Piatia. Tulo na. Okay, balik. Last si Piat. Pildi na. Bado na mo daog. Ge. Lollipop. Sabon. Okay, pila. Duha imo ba do tiya tulo. Oh, last ha. Tama rag por. Ge. Sabon. Okay, pareha tres. Okay, balik. Ge, lollipop. Sabon. Lollipop. Wala pilde, daogre, dara. Sila mesa sabon dol. Tapos nga aslom. Tabi. Like lami dol.